Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Edi Petualang 77. Saya memberikan tips cara memberi pakan ayam agar tidak ngorok ya. Terhindar dari penyakit ngorok. Karena ayam tidak diberi obat atau vaksin atau apapun, kita memberikan saja ya jagung campur bibit kering saja, agar dia tidak mudah itu tenggorokan, agar tidak mudah berlendir. Itulah penyebabnya ngorok. Beri makan kering. Ayam pun makan sehat. Ini tanpa obat apa-apa ya teman-teman. Badannya pun padat ya. Nih, panas hujan, panas dipanasi, hujan dihujani. Jadi kami berikan pakan yang kering ya teman-teman. Tuh. Ya, cukup sampai di sini dulu ya teman-teman tipsnya. Jangan lupa like dan subscribe dan share.